Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus. Hnub no sawv ntxov tuaj mus hauj lwm Hmoob coob kawg thiab na. Ces txhua txhua zaus mas txoj kev no mas Hmoob puv nkaus xwb na, tab sis mas tag kis no zoo li yog tias tuaj tau ntxov me ntsis los lig me ntsis lawm na, tab sis hnub no ces tsis tshua muaj Hmoob coob lawm. Txoj kev no ces sib sib mus los mus los ces yeej yog muaj Hmoob taug txoj kev no tuaj ua hauj lwm tag li tag li xwb. Niaj hnub mus ua hauj lwm li no xwb ces tsis tau mus tsev li. Neeg txom txom nyem ces niaj hnub tuaj ua nyab laj qhev zoo li no xwb cov phooj ywg na. Ces niaj hnub tuaj los nyab laj nyob li no thiaj li thaum xyoo xwb na, thaum noj kiag 30 tag no tuaj ces tuaj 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 tsam no twb yuav rov txog 30 thiab. Kho siab kawg, tsis keeb cov phooj ywg li, cov phooj ywg nyias mus nyias ib leeg ib qho lawm ces yus kuj nyob yus lawm thiab xwb. Zoo li tom tej tog kev na, lawv kuj muag khoom los sis muag khaub ncaws thiab muag pam vov huv tib si thiab. Cov no ces lawv muag rau cov tib neeg ua hauj lwm, lawv los ces lawv tau yuav xwb na cov phooj ywg na. Tab sis feem ntau ces kuj tsis muaj neeg yuav pes tsawg thiab. Nej siab ntev na, kuv tsis muaj rab pas ntawd ces kuv mus kev no ces muaj yim yoj yoj los nej siab ntev na tsoom phooj ywg na. Txhob ntaus nqi li cas os. Zoo li no, lawv ces muag khoom ntau li no. Tom no lawv kuj muag tib pab tib cov khaum ntau ntau yam kawg li. Tom no, nyob rau sab pem no ces khaub ncaws li khaub ncaws, khaub ncaws thoob plaws rau puag tod na. Khaub ncaws los muaj, khau los muaj thiab. Cov no ces yeej muag thawm niaj thawm hnub li no li os cov phooj ywg. Ho lub tom no ces lawv muag txiv qab, ntxim qab kawg na. Tej tus no tuaj muag dej, muag tshais noj tshais los muaj huv si thiab na. Ho tus pog tom no ces lawv muag ib yam nkaus li yus cov Hmoob nyob pem zos na, es lawv sib mus muag zaub tej thiab. Kuj muaj thiab na, lawv kuj muag rau cov phooj ywg. Yog tias ib chim kuv mus txog tom chaw ua hauj lwm los kuv mam li rov thaij peb qhov chaw ua hauj lwm rau nej saib na. Txom nyem kawg ces tuaj nyob thawm niaj thawm xyoo tsis tau mus tsev li cov phooj ywg na. Mus zaub ntau kawg. Txhua yam muaj txhij txhua tshaj plaws na. Ntawm no ces tsheb coob li coob xwb. Tuaj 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 ces tuaj txog ntua kev loj li. Tuaj txog ntua kev loj lawm ces ntshe kuv hais lus nej tsis tshua hnov na cov phooj ywg na. Txog ntua kev loj ces tsheb coob li coob ho, Hmoob los kuj coob li coob thiab. Kuj thov txim ntau ntau cov phooj ywg na, kuv tsis muaj rab pas ces kuv mus kev ces lub mais lub thiab lub thaj thaij no na nws yoj yoj los nej zam txim thiab na. Thiab kuv hais lus tsis paub hais lus ces hais tau tsis pom nej cov niam txiv siab los nej siab ntev thiab na. Tsaus ntuj no ces tsheb ces coob kawg nkaus li qhov nej pom tam sim no na. Ces tuaj muaj li 15 feeb no kuj sab kawg thiab hais tsis tau lus thiab, thov zam txim thiab na. Qhov no ces muaj tsev ua hauj lwm ntau li ntau. Ib yam tam sim no ces txog ntua qhov chaw ua hauj lwm thawj thawj rau tom no lawm na. Tom no ces muaj Hmoob coob coob ces tej zaum txog no ces Kuv yuav tsis hais lus na, kuv tsuas muab thaij dhau plaws xwb los thov sawv daws zam txim pub na. Thaum no ces Hmoob coob coob lawm ces tsis zoo tham lus ces kuv tsis tham lus lawm. Ces kuv lam muab thaij nres li no mus dhau plaws lawv rau tod kuv mam li nrog nej tham lus dua na. Coob kawg, lawv cov los tsev los los, lawv cov uas pib tuaj los tuaj luaj thiab na. Tsheb loj tiag tiag. Coob tiag. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus na. Puas tab kuv tuaj txog tod ces tsheb coob coob ces kuv tsis kov maiv, kuv tsis kov lub thaij thaij no na, ces tam sim no kuv twb tuaj txog nyob rau hauv koom ti lawm na. Ces kuv 7 teev ntau, 7 moos 40 ces kuv twb mus ua hauj lwm na cov phooj ywg na. Hmoob ces tuaj dub dam zoo li no xwb. Lub neej koj txom nyem ces tuaj ua Nyab Laj zog xwb ces lawv txib tsam yus tsum tau li cas na. Tias yus txom nyem thiab ces yus tsum tau ua yam kom lawv ntshaw thiab lawv thiaj li muaj nyiaj siab rau yus thiab ces yus tsum tau ua zoo rau lawv thiab. Ua zoo tsis yog ib qho yooj yim na cov phooj ywg na. Qhov chaw nram no ces yog ib qhov chaw uas leej twg tuaj ces leej twg tuaj mus tso tsheb rau nram lub tsev nram no na. Tsam no lawv twb tuaj tso puv nkaus lawm na. Kuv tuaj tau muaj ntsis lig zog ces lawv twb tuaj tso puv nkaus lawm. Thov txim thiab cov phooj ywg na, peb los sib ntsib li no xwb. Lwm zaug kuv mam ho rov thaij rau nej saib na. Vim tias tsam no kuv los tseem yuav mus ua hauj lwm thiab ces kuv los thaij li no xwb. Txawm kuv thaij tau tej qhov tsis zoo thiab nws muaj ntsis yoj yoj los thov zam txim pub na. Peb los sib ntsib li no xwb, sib ntsib dua na cov phooj ywg na, bye bye.